Ore Kelate jame dulu baik baloh betetok. Kapok bukuh, kapok kecik. Gedebe lah, gedebe. Tido male bawoh bata tu kapok. Lokek nge bini, kalu bare-bare kijo dio, jangelah bini ambik. Punoh make penapa lah. Nah, yo gi bini pulo. Nok beloh nyo cari kapok tok jupo. Ambik kapok bukuh samano. Pung beloh nyo patoh bulu. Mari tebaye selalu, tahu tok laki dio soh make penapa. Tapi bini ni cerdik, cerdik. Dio gi taruh kelik kapok tu. Dio tahu doh tok laki dio tidok duk gocoh hari-hari. Dio gi tung le. Patoh hari Selaso. Dio tok royak lagi. Hari Rabu tok royak. Hari Khamih, male Jumaat. Tengoh tok laki dio duk main bola nge dio. Nok acu, nok skor gol. Dio kato, "Abe, abe. Oh, kapok bawoh bata tu patoh dahulu." Tok laki kato gapo dio? "Biar nyo patoh-patoh lah, kito wak lain." Kenapo? Padahal tok laki dio tu beking gedebe, takdok ore nok wi pong. Tapi isteri yang cerdik, dio tahu suasano, maso, ketiko, keadae. Ore gedebe, ore beking jadi ile. Pasal tiko tu tok sedok royak kapok lah. Buleh pehe belako napo tu. Ni ore panggil ore cerdik. Ni tok laki kelik. Kijo panah-panah. Keno maroh kopoh satu hal doh. Dale mesyuarat tu nok royak wi. Luruh telingo kato koboh. Kelik di rumoh, bini. Oh, kelik. Wah, sapa? Allah. Yo hok ni kecik-kecik tengok boh di pejabat. Nok lawe tok berani. Kelik di rumoh, hok tu ha. Ha, nampok kecik hok tu kan apo? Tu panggil tok cerdik. Naik dulu. Minum air, gapo gini, laye gapo gini gitu. Barulah itu tu panggil cerdik. Ni duk tanggo. Tok laki gi semaye Isyo. Pukul 9.30, pukul 10 baru kelik tok laki. Oh! 20 rakaat ko Isyo? Oh. Maso ni baru kelik, 20 rakaat Isyo. Tok laki kato, "Pak ya, pak korok. Nok ko baru kelik male ni." Kenapo? Yo bapo jadi lewat? Lepah semaye tadi, tok ime bangun dio omong. Ado jemaoh sementaro lepah semaye Isyak ni, si anu, si anu ajok gi semaye hajak. Pah kito pakak gi belako lah. Kito pegilah katek. Semayelah hajak katek kito. Gak sudoh semaye hajak, tue rumoh wak tubik make ni. Gak kito make lah jugoknyo. Gak sudoh make, tok ke basuh-basuh muluk tu nok kelik sano, menggam tok royak bini ambo. Sudoh make gak buah pulo. Caro ko hok ne belah, gotu lah. Enak men ne belah, apo bahah ko tu, bahah ko ni. Nok perabih ne belah tu, pukul berapo siap? Nok royak begitu. Lewat kelik. Maroh bini pukul 10 baru kelik. Semaye Isyo 20 rakaat ko dok. Terpakso tok laki keno explain dulu. Dok, tok ime ajok gi semaye hajak. Male esok tok ime pun kato lepah Isyo ni, oh, gi semaye hajak belako.